Эки неделя санында үнер көдээ ажыл-агый дугайында дамчыдылгавыстың баштайгы үндүрүлгезинче болза силерни чаладывыс. Бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызында уксаажылга болгаш мал бажын санаар талазы-биле килдистиң кол специализи Чодураа Мөңгеевна Ооржак. Эки. Чодураа Мөңгеевна, ам баштайгы айтырыг силерге мындыг аан, силер ам Тываның ындыг кончуг мал ажыл-агыйлыг Мөңгүн-Тайга, Өвүр, Эрзин кожууннары болза ам ажылдап каапкан болгай силер, арга-дуржулгаңар улуг, көдээ ажыл-агый эргелелиниң начальниги, килдис начальниги кылдыр. Ынчаарга силер ам амгы үеде болза ам көдээ ажыл-агый яамызында ажылдап турар силер. Мооң дугайында чугаалап көрүңерем. Кажан ажылдай бердиңер? Мен болза көдээ ажыл-агый яамызының шак бо килдиске 2021 чылдың август 19-тан эгелеп ажылдап эгелей берген мен. Ынчан болза мени бо чаа чазактың болза даргалары кыйырткаштың, Тываның черле ам кайы-даа кожууннарынга ажылдап каапкан, стажыңар улуг-дур, бо килдиске кээп ажылдап көрүңерем. Тываның малының бажын шын үндүргештиң, уксаажылга ажылын эки сайзырадырынче дээш шак мындыг болза даалганы берген, оон соонда мен болза ажылдап кирип келген мен. Бо ажылдап келген үеңерде Тывада мал бажының санын канчаар болза тургузуп алдыңар, чеже хире болуп турарыл, мында ам шын сан-түң бар боор бе азы кандыг боорул? Бистиң ам колдуунда-ла харын ам чыл отчёдун болза шупту кожууннардан болза хүлээп алгаштың, оон соонда ам хүлээп алган отчёт-биле бистиң статистика-биле болза деңнежип көрүп тургаштың болза үндүрген бис. Ам бо хүнде болза на 1 январь 1-ниң хүнү-биле болза бисте болза мыйыстыг бода мал 183 муң, шээр бода мал, шээр мал болза миллион ажыг, оон чылгы мал болза 95 муң болуп турар. Оон соонда бо хүннерде болза оолдаашкын болуп турары-биле катап-ла ол-ла сан үнүп кээр ужурлуг, чүге дизе ам үнүүшкүннер үнүп каапкан соонда, ынчангаш бистер болза ам мал санаашкынын бо 6 айларның-биле шуут түңнеп үндүрер деп турар бис. Ында болза ам бичии харын чамдык черлерде болза дем населениениң малы-биле КФХ-ларның, СПК-ларның саны каттыжып турар черлер бар. Ынчангаш бистер ам черле бо 6 айның-биле шын санын үндүрүп кээр боор бис деп болза, боттарывыска болза шак мындыг сорулганы салып алган турар бис. Чурттакчы чоннуң хууда ындыг мал азырап турар малы-биле оозунда көдээ ажыл-агыйларның оозунда, фермер, арат фермерлерниң ажыл-агыйының мал-маганын чурумчудар санын ниити. Ийе. Чүге дизе чамдык таварылгаларда катай санап турган үелер турган оюнуга. Харын ийе, катай санаттына бээр, чамдык черлер, чамдык улустар ам справказын бижиттирип аар дээштиң, сумуга база туруп аар, оон соонда боттары дем ол черле малының бажын өстүрер, уксаажылгазын экижидер дээштиң, СПК-лар, КФХ-лар ажыдып аарга, ол черлер ынчаар ам билдинмейн чоруп турар болуп турар. Бистер ам ол черлерни шуптузун илереткеш болза, чартык чылда болза сорулганы салгаштың, ол шын санны үндүрер бис деп болза, шак мындыг аазаашкынныг болза ажылды чорудуп турар бис. Ынчаарга ам силерге ам бо Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг база чугаалашкан, силерниң ужуражып, ынчаарга ам силерге кандыг даалга берген, кол сорулгазы, шын силерниң ам кол угланыышкыны кандыг силерге, ындыг тодаргай кылыр ажылыңар? Владислав Товарищтайовичиниң болза ажылдай бергештиң-не эки чүвези бөдүүн чонну кончуг хүндүлээр, чон-биле болза ажылдаар, чонну дыңнаар, ынчангаштың ам бистиң база черле бистиң яамының сайыдын-даа болза, оон дем оралакчы сайыттарны-даа болза, оон бистиң отделдиң даргаларын, бистерни болза ажылга хүлээп аарда, черле Тываның санын, шын санын үндүрүп бериңерем деп болза, мындыг дилеглиг дарга чүве, ынчангаштың бистер ам дарганың даалгазын күүседип турар бис. Ол сан болза ам чогумда база улуг-ла ындыг карышкак чок. Чүге дизе ам дөмей-ле бо төрүлге үезинде ам чижээлээрге болза, шээр мал 1 200 000 кылдыр отчёттан турар болза, ам төрүүрү 600 муң, 600 муң хойнуң ам где-то 80-90 хуу төрүптерге-ле, катап-ла база ол хире санга үнүп кээр бис аан. Ынчангаштың оон соонда ам чазын ол переработка болгаш ынчаар үндүрүп кээривиске, ол санывыс ынчаар үнүп кээр болуп турар. Чүге дизе ам черле үе-шаг база экижип турар, хамык чон болза болза малче болза кирип турары өөрүнчүг, ам улустар болза кандыг-даа кижи болза мал өстүрер-дир ам дээштиң болза, чүге дизе эъттиң-даа, дүктүң-даа өртек үнезини шору рыночный үнелиг үнүп турар. Бистиң ам салбырга болза чыл төнчүзүнде эъттиң болза дириг деңзизи-биле база субсидияны берген, оон соонда ам бо чылын, 22 чылда болза дүкке база шак ындыг субсидия акшазын көрүп кааны-биле болза чоннуң шуут-ла ол мал бажының өзүлдезинче көрдүнүп турары дыка эки. Бо кожууннар кезип чорааштың, кижи баргаш шуут кайгап ханмас. Шынап-ла мал бажы анаа ёзулуг өстүрүп турар, тыва чон ёзулуг боттарының малын өстүрер дээштиң болза кызып турар апарган. Мал-маган чок кижи-ле ховар апарган. Ховар апарган деп болур. Чодураа мөгейим, ынчаарга Тывада ындыг ховар мал-маганывыс бар-ла, ындыг ивилер, сарлыктар, ханы тевелер дээштиң, оон сыыннар база, сыын ажыл-агый база ажыттынган. Ам силер ам бо ажылды ажылдап эгелээш, дөмей-ле бо мал-маганны база ам черле кичээнгейге ап турар боор силер, барып четкенде чадавас силер-ле. Ийе, бир дугаарында болза ам теве ажыл-агыйлыг хозяйстволарывыс Тывада болза үш, дөрт кожуунда болза бар. Ол кымнарыл дээрге болза Эрзин кожууннуң СПК «Бай-Хөлде» болза 100 ажыг тевелиг, оон соонда дуу ол Кызыл кожууннуң база кожуунда бар, ында база тевезиниң кыргылдазын база көргүзүп-даа турду, аңаа аажок барып санап чалээн көрген бис. Теве мал дээрге болза шуут шынап-ла бир солун салым-чаяанныг мал болуп турар. Ол чер Улуг-Хемде база бар, Чөөн-Хемчикте база бар, Кызыл кожуунда бо Саяндаа-даа база мунар теве бар, туристер баргаш, ону аажок сонуургаар, мунар, ындыг болуп турар. Ынчангаштың ам тевени чидип чоруур мал-дыр ол, ону болза өзеп болбас, өзеп чип болбас дээн хевирлиг болза, ындыг чүвелерлиг, ынчалгаштың болза ол малдың бажын өстүрер дээштиң кызып турар бис. Оон тевениң болза дүгү кончуг ажыктыг болуп турар, хереглиг болуп турар. Ынчангаштың черле ам ону болза теве эң-не улуг эки чүве, чогум ам бистиң көдээ ажыл-агый яамызындан болза субсидиязын база берип, субсидировать турар. Ынчангаш теве малдың база өзүп-көвүдээрин күзээр кижи-дир мен. Ол теве мал болза бистиң Тывада 255 баш бар болуп турар бо хүнде. Ооң соонда ийи дугаарында болза сыын-дыр. Шынап-ла сыынны кижи чүгле шаанда болза тайгага көөр турган болза, ам болза бо Тыва чазактың көргени, дыка хөй акша-көпеек үндүрүп тургаш болза, сыын ажыл-агыйлыг, племенной уксаалыг ажыл-агыйны болза ажылдап кылганы болза кончуг өөрүнчүг болуп турар. Бо хүнде болза сыыннарывыс 500 баш бар, 500 баш бар. Ол сыыннарга кижи чеде бергештиң, ийи, ынча хөй сыынны көрүптерге, чаңгыс черге туруп алыштырдан ам төрүүр сыыннар бир аңгы черинде, оон улуг ол маралдар база бир аңгы черде аңгы-аңгылап каан турар, оон-даа кезек харын өөредип каан-даа Маша, Миша деп-даа чүвелер бар. Шоколадты-даа бериптерге, халып кээп ижиптер, ам чок дээрге сыын малды база эки тудуп, эки өөредип, оон ыңай болза шуут чажындан эгелээштиң, ону бичии мунар-даа кылдыр өөредип аар болза, ёзулуг ана тывалар ана көргүзүптер эвес бис деп болза, ынчаар мечтать, ынчаар болза күзээр кижи чордум. Ынчангаштың ам черле сыыннарывыс ам-даа өзүп-көвүдээр деп боорумга болза бүзүрээр мен. Ооң соонда база иви малывыс бар, Тожу кожуунга мал санап чорааштың болза, именно ол ивижилерниң аалынга чедип, ол кыштың соогунда дээрге шуут хөөкүйлерниң киинчектии аттыг ол шанактыг четкештиң, ол аалга чеде бергештиң, оон ол аалдың ивилерин тударга, шуут дыка семис шаагай болгаштың, ана дыка ындыг, оон соонда мен ам мунуп-шенеп-даа турдум. Ам ол тожуларның боттарының чурттарында көөрге, бистиң болза өшкүлер ышкаш чедииң ам анайлары турда-ла, анай турда-ла, уже тожулар боттарының бичии уругларын, ивилерин мундуруп өөредип турар аан. Оозу болза кончуг бир онзагай болуп турар. Ынчангаш ам бо Тыва агротуризм-даа эгелээр деп турар чүве-дир, аңаа база киржиңер, келиңер дээштиң база тожу улустарын чалап турар бис. Ам шынап-ла, чүге дизе чүгле тожулар эвес, тыва чон бүрүзү ол иви малды сонуургап, мунуп, хоорайда уруглар база хостуг үезинде баргаштың, ол аалга чеде бергеш, ивини мунуп чедип турар бис, эки чейин чаар болза бодаар чордум. Ооң соонда чараш малывыс, сарлык малывыс бар. Ол болза Мөңгүн-Тайга кожуунда, колдуунда-ла Өвүр кожуунда, Барыын-Хемчик кожуунда, шупту болза бүдүн Тывада 15 муң сарлыктыг бис. Сарлыкты база мунар кылдыр өөредип аар, шарын, улуг шарынны шарыны мунуп аарга, улуг шарыга чүък чүдүрүп аарга, шаанда ам тывалар чүгле сарлык шарыларын чүдүрүп алгаш көжүп чораан-на болгай бис. Ынчангаштың база каранчыг чараш малывыс сүдү ында эки, сарлыктың саржаа база болза-даа эки, дүгү база эки, шынап-ла бо. Ам бодап турарга, харын ам бо сөөлгү үеде черле көдээ ажыл-агыйны эки шимчедир болзувусса-ла, бистер тывалар бай боор бис дийин бис але. Чүге дизе шупту акша чүгле көдээ ажыл-агыйда, эътте, сүтте, дүкте апарган чүве дийин. Ынчангаштың кижи бүрүзү хоорайга чурттап чораан кижилер безин катап суурларынче көшкеш, мал-маганын тудуп эгелээнин болза, мен ону демдеглексээр-дир мен. Ынчангаштың хоорайда, бо дачаларда, бо хамык хоорайда көжүп кээш, мында арендалап чурттап, мында ажылдап чоруур чонумну катап суурларже көшкеш, мал-маганын өстүреринче кыйгырар-ла кижи-дир мен. Чамдык улус мырыңай ажыл чок-ла ийин. Ийе, ажыл чок улустар шуут ажыл чок олурбайн, шынап-ла мал-маганын тудуп өстүрер болза, шуут акша мал-маганда, ам ол туризмге суг болза, ындыг чорда ам чедип кээш, ол бо дашкы-душку улустар суг болза чедип кээштиң, ана мунар чилээр, оон мунган соонда-ла акшазын бээр, ам хоржок-хоржок дээш, бистер тывалар хоржок-хоржок дээрге-ле дөмей-ле кармактарын суп берип турар. Ам тускай дем өртек-үнезин чилээш, туризмче кииргеш чилээр болза, ам акшаны ажыглап болур, малдың бажын өстүрүп болур. Ам ивилер болза бистиң 2000 болуп турар, ам-даа санаашкын соонда болза 1000 ажыг чорду, ам дөмей-ле база ында 600 баш төрүптер болза, база-ла кады 2000 чүве үнүп кээп болур аан. Ынчангаштың ам малдың бажын эвээжетпейн, төрүттүнген малды өстүргеш, оон соонда ол дуу ивиниң бышкаа, дүгү, сүдү дээн хевирлиг, оон ол сувенирлер, ындыг-андыг чүвелер кылгаш, оон туризмче көргеш, иви бажын өстүрер болза, тывалар ам дыка хөй ивилиг апаар аан бис деп болза күзээр-дир мен. А сыын ажыл-агыйынга катап эглип келгенде, сыын ажыл-агыйының баш санын көвүдедир дээр болза, девискээрин улгаттырар бар бе, одар-белчииниң кандыг боор база? Ийе, мында Чазактар хазының база бир даалгазы бар, бистиң килдисте, оон соонда бистиң сайыт дээм база чугаалады, харын эртен база хуралдаар бис ында, шуут ында ол санап каан ам 500, ам харын 500 баш бар, 1000 башка чедир санааштың, ону каранчыг өстүрер болза эки, ам бо чылда көрүп каан болза, 16 километр черни болза улгаттыр кылырга база хөй акшалар херек болуп турар. Ынчангаштың ам ону өөренип көрүп турар, ам кандыг-даа аргазын көргеш, ону ам улгаттырып аар болза эки, чүге дизе ооң соонда бир эки чүвези чүл дээрге болза, ам бистиң яамыдан болза дыка хөй дузаламчыны берген, дыка хөй грантларның акшазын алган, трактор, машина, комбайн, шупту чүвези четче эрткен чылын болза хөй изиг-ширбиилди кылганы-биле бо чылын болза ивилерниң өлүп, хоруур хорааны эвээш болуп турар, ам ооң мурнунда чылдарга көөрде. Ам ынчангаш бо чылын ам декабрьның 14-те санап каан бажы-биле үнүүшкүннер черле үнер-ле ыйнаан, ам харын ол 508 башта турар бис ам. Сыын ажыл-агыйында, сыын. Ийе, сыын ажыл-агыйында. Ам ынчап кээрге сыыннарывысты чүгле 11 айга чедир туруп кааш, 11 айда ам чөже кииргештиң саны үндүрүвүске саны үнер аан. Ынчангаштың ам база өзүп кээр боор деп бодаар бис. Ам ол сыыннар база ам колдуунда домашний апарган, анаа кижиден деспес, хойбас, кижи холунга өөренип турар. Өөренип турар, ийе. Ам-даа ол Маша, Миша чоокшулап турар. Ында Маша, Миша сугларны база кыйгырып кааш, «Маша, Маша» дээш кыйгыргаштың, шоколадты бээриңге чип турар. Ам ол чүвелерни сыйпап тудуп тургаш, база мунар-манар кылдыр мынчаар өөредир болза, кончуг эки боор деп бодаар чордум. Чүге дизе мен ам бодум көдээ ажыл-агыйга өскен, ада-ием малчын кижи болгаш, бичии тургаш ам сарлык бугазы мунуп, сарлык сарызы мунуп, аъдым өзүп кээн болгаш, иви малды барып сонуургап мундум, ам ол сыынны база ынчаар өөредип аар болза эки-дир деп бодаар чордум. Чодураа Мөгеевна, силерни арга-дуржулгалыг ындыг мал ажыл-агыйын бичии чажыңардан тура ам чаа билир мен деп эки чугааладыңар, бис база дөмей билир бис. Арга-дуржулгалыг ындыг мал ажылын эки билир ындыг специалист деп. Ынчалза-даа силерниң ам эртем ажылын база камгалап алган деп дыңнадывыс ийин. Хой ажыл-агый талазы-биле болду бе? Ам ынчангаштың ам мындыг айтырыг: тыва уксаалыг хойлар дугайында силер канчаар чугаалап болур силер, ону биске делгереңгей чугаалап берип көрүңерем. Силер ону ам черле эки билир боор силер. Тыва хойнуң уксаазын экижидер дээрге-ле, ол дээрге бистиң тываларның шуут хүлээлгевис дийин. Хүлээлгевис, мен ынчаар санаар мен. Чүге дизе бистер ам шаандан тура-ла тыва хоювусту азырааш, ону чилээш, ам кажан оглувуска кадай айтырып бээрде, албан-биле тыва хойну ужалааш, ужа-төжүн кылгаштың болза, кудаларга баргаштың, ужа-биле тыва хоювустуң чараш ужазы-биле болза, чараш кысты дилеп аар турган. Улуг хүндүткел-биле. Улуг хүндүткел-биле, эң-не улуг назылыг кижиңге улуг ужаны бергеш, уругну дилеп алгаш, өдекке эккеп аарга, уруг болза ол өдекке эки кырыыр, уруг барган черинге кырыыр, даш октаан черинге чыдар дээн ышкаш ындыг. А дем улуг ужаны алган улуг өгбе, ол уругнуң эң-не улуг даайы кижи ол ужаны үлээш, шупту улустарынга, чонунга үлээр, шак мындыг болгай бистиң ёзулалывыс, ам тыва ёзулал-биле. Ам ынчап кээрге мен чогум харын ам Мөңгүн-Тайга кожуунга ажылдап чорааштың, чылдың-на Сибирская дальневосточная выставка-ярмарка 2003 чылдан эгелээш эгелээн. Оон ол дем ярмаркаларга баргаш киржип тургаш болза, оон соонда ам дем Американов даргавыс бар-ла болгай, кончуг ол дарга тургаштың, Харон Андреевич тургаштың, тываларның бо кандай чүл дээштиң, ам өөренип көрүп эгелээн. Ол өөренип көрүп эгелээрге, Эрзин-Тестиң хойлары болза муңгаранчыг улуг, шыырак ындыг болган, бистиң Өвүр, Мөңгүн-Тайга хойлары шала бичежек болган. Ам бо кандай чүл дээрге, оон соонда тайылбырлап чугаалаан бис. Ол дээрге хову-шөл, ховулуг черниң-дир, а бистиң дээрге тайга-таңды чер-дир. Чүге дизе «Тыва хойнуң даглыг хевириниң» автору ийик мен, ындыг ат алган мен, ол чүвени болза ынчаар чедип алган бис. Ам хой төрүттүнүп келгеш-ле, хураганын ам бисте ам шуут ынчаар чемгерип берер болгай, ынчаш баштайгы хүннеринде чемгерипкештиң-не, оон ам эдертипкеш чоруптарга, хураган ам, чаш хураган ана үнүп кээш-ле, дагже ортап чоруй баар болгай, спортсменнер ышкаш шала чиңгежек ындыг, ынчалза-даа эъди муңгаранчыг, диетический эът болуп турар аан. Хоолулуг болуп турар. Хоолулуг, ийе, хоолулуг ындыг эът болуп турар. Дыка чымчак, мен ону Москвага-даа барып, дегустациязын эрттирткен мен, Читага-даа барып, амзадып чиртип, Читага выставка-ярмаркага-даа ол хавак эртемденнерге, профессорларга амзадып чиртип, оон ам Улан-Удэ хоорайга ол кандидат защиталап тургаштың, шуут улустарны ана кайгаткан мен, ол тыва горный типтиң, даглыг черниң, тыва хойнуң уксаажылгазының даглыг хевириниң эъдин болза чиртириң болза чип ханмаан чүве дийин. Ынчангаштың мен шуут кезээде ынча деп мактанып чоруур мен. Ийе, бистер дээрге тывалар-дыр бис, бистер боттарывыс тускай тыва хойлуг, тыва аъттыг, чидип чоруур тевелиг, чидип чоруур ивилиг, чидип чоруур сыынныг болза, чараш сарлыктыг, мындыг чоргаар тывалар-дыр бис, 700 малдыг дээштиң. Ынчалгаштың болза, ооң соонда бо каш чыл бурунгаар болза, бистиң ам бо яамыга даа кандыг ындыг хурал болган соонда, дуу ол Казахстандан, дуу Дагестандан, Улан-Удэден, Алтай крайдан дээш, янзы-бүрү аңгы-аңгы болза хойларны эккеп, кошкарларны болза эккелгени-биле тыва хоювустуң уксаажылгазы арай холушкак апарып турар. Ынчангаш ону дыка улуг кичээнгейге ап болза, ону черле экижидер, чаңгыс аайлаар дээштиң болза, мындыг ажылды чорудуп эгелээн бис. Бистиң яамыда ам ол ажыл болза чоруп турар. Ынчап кээрге ам ол уксаажылгалап келген уже ийи дугаар, үш дугаар поколение эрттирбес ужурлуг бис. Ону чүгле эккелген болза ам, бирээзи эъдин экижидер дээр болза, чүгле чаңгыс поколение болган соонда ону ам узуткаар ужурлуг бис аан. Бир салгал эрткенде, бир катап, бир катап салыр, чүгле бир катап төрүдер, олар. Оон соонда оон алган хураганнардан ам эки кошкарларны дүрүп ап болур. Ам дуу ол кожууннарны көрүп чорааш, чеде бээрге шуут кайгаар. Ийе, ана силерге чаңгыс чижек. Чөөн-Хемчик кожуунга чеде бээримге, ийе, ана соңгаартан келген кошкарлар, ана коргунчуг-ла хойлар иштек чырык. Мен шуут көрүпкеш, муңгарап калган мен. Тыва хоювустуң чараш ужалары чок, анаа көстүп турар. Чогум ам бедиин бедик, улуун улуг, шыыраан шыырак аан. Ам анаа ужазы чок. Ужазы чок. Уруг айтырар, калбак улуг, уруг айтырар ужа чок боорга, мен шуут муңгарап калган мен, ынчангаштың ам чаңгыс аайлаар шуптузун дээш. Өң-чүзүнү база кандыг болур? Өң-чүзүнү база чок караарып калган, шуут ол калмык кошкарларның оолдары колдуунда кара шокар чордур, кара шокар, сарыг-суруг, харын кандыг-даа өң бар чүве дийин. Чаа шокараарып калган, ам бистиң болза кара баштыг, чараш уксаавыс, кара баштыг хойларывыс, калчанак хойларывыс-ла болгай. Тыва хой, тыва уксаа-ла. Ийе, тыва уксаавыс ол-дур. Ону албан ам чедип аар бис шуптузун. Чодураа мөгейинде четтирдивис. Бөгүн биске дамчыдылгага чедип келгештиң, бо Тывада мал бажының саны болгаштың уксаажылга ажылының дугайында мындыг делгереңгей харыыны бергениңер дээш, силерниң ажыл-иштериңерге чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим силерге база, оон дыңнакчыларга, көрүкчүлерге, шуптуңарны Тываның экономиказы дээрге көдээ ажыл-агыйлыг, көдээ ажыл-агый яамызының мурнундан хоорайда-даа чурттап чоруур, мал-маган тудуп чораан хамык чонумну катап көвүдээже үнүп, шак мындыг сайзыраңгай үеде мал-магандан тудуп, эът-чемден кылып, переработкадан кылып, сүттен саап, Тывада «Молоко Тувы» деп чаа проект эгелээн болгай. Тываның сүдү деп. Тываның сүдү деп, ынчангаштың Тываның сүдү каяа-даа делгереңгей болзун, кижи бүрүзүнге чедип турар кылдыр ажылдаарын болза кыйгырар кижи-дир мен. Четтирдим силерге база. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.